Salam sejahtera saya ucapkan kepada panel penilai. Pada hari ini kami akan membentangkan hasil proyek akhir kami, yaitu penghasilan alat pembenggok tetulang, jenis tetulang tegangan tinggi Y12 dan kode lembut R6. Sebelum itu, izinkan saya memperkenalkan rekan seperjuangan saya, yaitu saya sendiri, Arviana Johani, Luzio Losiun, dan juga Nisha Alshera Roni. Yang kita ketahui, tetulang merupakan bahan logam yang penting dalam pembinaan karena ia mempunyai ketahanan lasakan dan dapat menanggung daya tegangan yang tinggi. Oleh itu, tanpa alat khusus yang digunakan untuk membengkok tetulang, kita tidak dapat membengkok tetulang dengan baik. Dengan ini, kami telah menghasilkan sebuah alat pembengkok tetulang bagi memudahkan kerja membengkok tetulang mengikut size yang diingini. Seterusnya, ia juga boleh membengkok tetulang tegangan tinggi Y12 dan keluli lembut R6. Selain itu, ia juga tahan karat karena ia dicat anti karat. Dan akhir sekali, ia memudahkan pelajar untuk dibawa kemana-mana sahaja karena size-nya yang kecil. Terdapat masalah yang timbul semasa melakukan kerja pembengkokan tetulang karena ketiadaan alat khusus untuk melakukan kerja pembengkokan tetulang. Oleh itu, pelajar telah menggunakan masa yang banyak dalam amali pembengkokan tetulang. Yang seterusnya, pelajar sukar untuk mendapatkan ukuran yang tepat semasa melakukan pembengkokan tetulang. Dan seterusnya, pelajar sukar untuk mengendalikan alat pembengkok tetulang. Terusnya, saya akan teruskan pembentangan saya lagi dengan pernyataan masalah. Dalam pelaksanaan amali pembengkokan tetulang di bengkel teknologi pembinaan, pelajar hanya menggunakan atau melaraskan paku di atas meja ataupun beroti untuk melakukan kerja pembengkokan tetulang. Oleh itu, pelajar sukar untuk membengkok tetulang jika ketiadaan alat khusus yang sesuai dengan spesifikasi pelan. Apabila tidak mempunyai alat yang khusus, maka pelajar akan menggunakan masa yang banyak dan juga akan menyusahkan kerja. Itu, tetulang yang dibengkokkan tidak mengikut ukuran atau piawaian yang telah diberikan. Maka pelajar terpaksa membuat yang baru sehingga mendapatkan rupa bentuk yang diingini. Tetapi, ia menyebabkan pembaziran bahan serta pertambahan kos. Tujuan proyek kami ialah untuk menghasilkan alat pembengkok tetulang yang mempunyai pengukuran untuk memudahkan kerja pembengkokan tetulang tegangan tinggi Y12 dan keluli lembut R6. Proyek ini tertumpu kepada 3 aspek, yaitu yang pertama, keperluan alat, yang kedua, reka bentuk alat, dan yang ketiga ialah kebolehkerjaan alat ini. Alat ini digunakan untuk membengkok tetulang bagi kegunaan struktur supaya mengukuhkan lagi kekuatan struktur tersebut. Alat ini diperbuat daripada angle bar dan tetulang Y18. Proyek ini dijalankan untuk kegunaan pelajar program teknologi pembinaan ketika melaksanakan amali pembengkokan tetulang di bengkel. Objektif utama proyek ini dijalankan ialah bagi untuk menghasilkan alat pembengkok tetulang bagi memudahkan kerja pembengkokan tetulang. Seterusnya ialah mereka bentuk alat pembengkok tetulang bagi tetulang jenis tegangan tinggi Y12 dan keluli lembut R6 yang mempunyai ukuran. Selain itu, menilai kebolehkerjaan alat pembengkok. Tanpa membuang masa lagi, saya akan meneruskan pembentangan saya kepada kepentingan kajian.
Dalam kepentingan kajian terbagi kepada dua, yaitu kepentingan kepada pelajar serta kepentingan kepada pencara. Bagi kepentingan kepada pelajar ialah ia memudahkan pelajar dalam kerja pembengkokan tetulang. Manakala bagi kepentingan kepada pencara pula ialah ia memudahkan pencara untuk melakukan demonstrasi pembengkokan tetulang. Selain itu, ia juga mengajar pelajar dalam memahami tentang cara pembengkokan tetulang dengan lebih jelas. Salam sejahtera, saya Nisha Alsyaroni dan saya akan membentangkan tentang skop kerja proyek kami. Tujuan proyek kami ialah untuk menghasilkan alat pembengkok tetulang yang mempunyai pengukuran untuk memudahkan kerja pembengkokan tetulang tegangan tinggi W12 dan keluli lembut R6. Proyek ini tertumpu kepada 3 aspek, yaitu yang pertama keperluan alat, yang kedua reka bentuk alat, dan yang ketiga ialah kebolehkerjaan alat ini. Alat ini digunakan untuk membengkok tetulang bagi kegunaan struktur supaya mengukuhkan lagi kekuatan struktur tersebut. Alat ini diperbuat daripada angle bar dan tetulang Y18. Proyek ini dijalankan untuk kegunaan pelajar program teknologi pembinaan ketika melaksanakan amali pembengkokan tetulang di bengkel. Oke, sekarang saya akan membentangkan dalam bab metodologi ini, yaitu fasa pelaksanaan. Dalam fasa pelaksanaan ini membincangkan tentang proses kerja yang dilaksanakan selepas penghasilan alat pembengkok tetulang ini. Proses kerja yang dimaksudkan ialah menilai kebolehkerjaan alat ini sebagai pembengkok tetulang, dan jika berlaku sebarang masalah, kami akan menyelesaikan masalah ini dengan menambah baik alat ini, seperti panjang pemegang bengkok tetulang untuk membengkok tetulang Y12 ialah pendek dan susah untuk membengkok karena memerlukan tenaga yang banyak. Oleh itu, penambahbaikan yang kami lakukan ialah menambah extender pada pemegang tetulang tersebut. Sekarang saya akan menerangkan tentang fasa penilaian. Dalam fasa penilaian ini, kami telah menyediakan soalan berdasarkan objektif yang telah kami nyatakan. Dan kemudian kami mengedarkan borang soal selidik ini kepada responden sasaran kami seramai 30 orang pelajar. Dan setelah kami siap mengedar borang soal selidik ini dan telah mendapat jawaban dari mereka, kami akan menganalisis data untuk mendapatkan hasil dapatan proyek kami. Saya akan meneruskan pembentangan saya dengan fasa analisis. Fasa analisis merupakan ia mengenal pasti masalah pengguna dan bahan yang akan diselesaikan melalui kaedah tinjauan dan juga pemerhatian. Ia juga mencari penyelesaian terhadap masalah tersebut. Dalam fasa analisis ini, kita perlu mengenal pasti masalah yang wujud, mengumpul maklumat berkaitan serta mengenal pasti keperluan, pemilihan bahan, senarai bahan dan fungsinya, senarai peralatan dan fungsi, serta anggaran kos bahan. Dalam fasa reka bentuk ini, membincangkan serta membuat lakaran reka bentuk yang sesuai sebelum menghasilkan alat. Untuk mewujudkan ide reka bentuk yang creativity ini, kami telah menggunakan Parisian SketchUp. Parisian SketchUp ini lebih fleksibel, mudah diedit, dan dapat menghasilkan gambar serta landscape yang cantik. Yang seterusnya ialah fasa pembangunan, di mana produk akan dihasilkan setelah melalui fasa reka bentuk. Saya akan menerangkan bagian ceritakan. Proyek ini bermula pada minggu pertama bulan April dan
selesai pada minggu pertama bulan Februari. Terdapat 24 perkara yang kami lakukan untuk menyiapkan proyek. Oke, sekarang saya akan membentangkan tentang cerita alur proyek kami berdasarkan konsep model EDI. Bagi fase analisis, kami terdapat 3 proses, yaitu yang pertama, mengenal pasti masalah, yang kedua, mengumpul maklumat yang berkaitan dengan masalah tersebut, yang ketiga, ialah mengenal pasti keperluan dari segi bahan ataupun pengguna. Dan fase yang seterusnya adalah fase reka bentuk, di mana kami akan melakar ataupun melukis alat kami dengan menggunakan SketchUp supaya jelas dan kemas untuk digunakan sebagai rujukan kami. Fase seterusnya ialah fase pembangunan. Kami akan menghasilkan produk ini ataupun membangunkan produk kami. Dan seterusnya fase pelaksanaan. Apabila produk itu telah siap dihasilkan, kami akan uji kebolehkerjaan produk itu dan akan diuji oleh pelajar sasaran kami, yaitu pelajar SBM 1 dan SBM 2 bagi program teknologi pembinaan. Dan jika berlaku sebarang masalah, penambahbaikan akan dilakukan terhadap produk tersebut. Dan dalam fase penilaian ialah setelah produk itu telah ditambah baik, kami akan edar borang soal selidik berdasarkan kami punya objektif. Dan apabila kami sudah mendapat respon dari mereka, kami akan melakukan analisis dan dapatan supaya untuk kami mengetahui peratusan respon yang bersetuju ataupun untuk mengetahui adakah proyek kami ini berjaya ataupun tidak. Dan seterusnya setelah selesai dan akan dibincangkan dalam bab seterusnya, yaitu bab 5, perbincangan. Seterusnya, saya akan membentangkan cost project. Jumlah cost keseluruhan untuk menghasilkan proyek kami ialah Rp43. Oke, sekarang saya akan menerangkan tentang hasil dapatan proyek kami. Dan kami akan menerangkan dapatan proyek kami ini mengikut objektif yang telah kami nyatakan. Dan objektif yang pertama ialah menghasilkan alat pembengkok tulang yang mempunyai pengukuran bagi memudahkan kerja pembengkokan tulang. Mengikut dapatan item berkenaan saiz alat pembengkok tulang, kesemua responden bersetuju dengan saiz alat pembengkok tulang ini karena sesuai dengan keperluan pengguna. Bagi item berkenaan pemusingan bearing, ukuran pada alat pembengkok tulang, bahan yang digunakan, panjang pemegang, pengukuran mudah untuk dibawa kemana-mana, dan menepati keperluan pengguna, ialah majoriti keseluruhannya bersetuju dengan item ini. Sekian, terima kasih. Objektif yang kedua ialah menghasilkan alat pembengkok tulang yang mempunyai pengukuran bagi memudahkan pembengkokan tulang. Mengikut dapatan item, semua responden bersetuju dengan kedudukan penahan besi. Bagi item size bearing, jenis besi yang digunakan, penetap ukuran boleh laras, penambahan pemutar pada pelaras penetap ukuran, dan penambahan panjang tulang extender, majoriti bersetuju dengan item ini. Untuk hasil dan dapatan bagi bahagian C, item berkaitan dengan penetap ukuran membantu memudahkan kerja pembengkokan tulang dan baru minat menggunakan produk ini mendapat 100% persetujuan daripada responden. Manakala penetap ukuran berfungsi dengan baik, selamat digunakan, alat dapat membengkok dengan baik
mempunyai sifat ergonomik dan kestabilan semasa penggunaan dilakukan, majority responden telah bersetuju. Untuk alat yang dikendalikan dengan baik, dipersetujui oleh responden. Dalam slide ini kami akan membentangkan tentang perbincangan cadangan dan kesimpulan. Kami akan merumuskan hasil dapatan kami secara ringkas berdasarkan objektif yang telah kami tetapkan. Terusnya objektif yang kedua, mereka bentuk pembengkok tulang bagi tulang jenis tegangan tinggi Y12 dan kelili lembut R6. Kami telah menggunakan satu perizian untuk mereka bentuk alat pembengkok tulang itu, yaitu dengan perizian komputer SketchUp. Perizian SketchUp ini sangat penting karena ia boleh digunakan dalam membuat gambaran atau lakaran alat yang mempunyai ukuran supaya boleh dilihat dengan jelas dan dapat digunakan sebagai rujukan kepada pengkaji. Menurut Radze 2015, jika suatu bahan disampaikan dalam bentuk gambar, ia harus jelas dan menepati objektif proyek ini. Untuk membantu kepahaman seseorang tentang isi yang hendak disampaikan. Contohnya, pengkaji melakar alat pembengkok tulang sebagai rujukan dalam menghasilkan alat ini. Selain itu, komponen pemasangan seperti bearing penahan besi, pemegang bengkok, pelaras, pemutar untuk pengetatan dan pelonggaran pelaras, penetap ukuran dan extender juga penting karena jika terdapat komponen yang salah dipasang, akan menyebabkan proyek tidak akan berfungsi. Dapatan ini selari dengan Abdul Malik tahun 2018, yang menyatakan bahwa pemasangan komponen amatlah penting dalam menghasilkan produk karena jika kekurangan salah satu komponen produk, maka produk itu tidak akan berfungsi. Oleh itu, majority responden yang bersetuju dengan hasil rekaan pengkaji yang mempunyai pelbagai jenis komponen yang sesuai. Seterusnya, saya akan meneruskan pembentangan saya kepada menilai kebolehkerjaan alat pembengkok tulang yang dihasilkan. Di sini, majority responden telah bersetuju. Hal ini demikian karena ia berfungsi dengan baik dan mudah dikendalikan karena size-nya yang kecil. Seterusnya adalah mempunyai penetap ukuran. Akhir sekali, ia selamat digunakan dan mempunyai sifat ergonomi. Sekarang saya akan membentangkan tentang cadangan penambahbaikan bagi proyek kami. Cadangan kami yang pertama ialah memperluaskan skop pembengkokan untuk size tulang yang lain seperti Y16, Y18, dan Y20. Dan cadangan kami yang kedua ialah menambah penahan besi dan pemutar untuk
pengetatan serta pelonggaran pelaras pada hujung penetap ukuran supaya tulang tidak bergerak dan berubah ukuran apabila dibengkokkan. Itu saja cadangan daripada kami, dan seterusnya saya akan menerangkan tentang kesimpulan daripada proyek kami. Sekarang saya akan membentangkan tentang rumusan ataupun kesimpulan daripada proyek kami ini. Matlamat utama proyek ini ialah untuk menghasilkan alat pembengkok tulang bagi jenis tulang tegangan tinggi W12 dan keluli lembut R6 yang mempunyai pengukuran bagi memudahkan kerja pembengkokan tulang di bengkel teknologi pembinaan. Bagi mencapai matlamat utama ini, maka objektif proyek telah ditetapkan, yaitu menghasilkan mereka bentuk dan menilai kebolehkerjaan proyek. Oleh itu, semua objek yang telah ditetapkan telah tercapai mengikut fasa penghasilan produk, yaitu bermula daripada fasa analisis, fasa reka bentuk, fasa pembangunan, fasa pelaksanaan, dan terakhir sekali ialah fasa penilaian. Lihat, dalam slide ini merupakan senarai rujukan yang kami rujuk untuk digunakan sebagai panduan dalam menyiapkan proyek kami ini. Dan slide seterusnya ialah lampiran proyek kami. Oke, dalam slide ini pula ia akan memaparkan tentang lukisan proyek kami daripada pandangan hadapan, pandangan atas, dan pandangan sisi, serta lukisan yang mempunyai ukuran, dan kamu boleh lihat di sini. Seterusnya, hasil proyek. Inilah hasil proyek kami seperti yang dipaparkan. Sebagai penutup daripada proyek kami ini, ketiga objektif kajian telah dianalisis dan terjawab. Walaupun masih terdapat beberapa kelemahan yang perlu diperbaiki, kami tetap berpuas hati dengan pembangunan produk kami yang telah berjaya dihasilkan. Cadangan dan penambahbaikan yang telah dinyatakan boleh meningkatkan lagi kualiti produk ini. Oleh itu, harapan kami adalah semoga proyek yang kami lakukan ini dapat memberi manfaat kepada pengguna dan dapat dipasarkan agar alat ini terus berkembang pada masa akan datang. Kami juga turut yakin bahwa setiap reka bentuk yang dibangunkan mempunyai
nilai yang tersendiri dalam memberi kemudahan kepada para pengguna. Sebelum kami menamatkan pembintangan kami pada hari ini, saya selaku wakil kumpulan kami ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada yang menonton dan mendengar pembintangan kami pada hari ini. Semoga ia bermanfaat kepada kamu semua. Itu sahaja dari kami. Sekian dan terima kasih.